Anak soleh, anak soleh. Mak Cilep bikin terenyuh dan nangis ya pesan Rizky Bilar kepada buah hatinya Abang L yang diunggah oleh Lesti di feednya foto saat tidur. Tentu saja unggahan tersebut bermula saat Lesti Kejora istri Rizky Bilar mengunggah foto sang suami yakni Rizky Bilar dengan putranya Abang L yang lagi guyonan guys ya. Bercanda ria setelah sibuk seharian bekerja melakukan syuting tentunya untuk mencari rezeki demi kehidupan mereka. Ya, dan dalam unggahan Lesti yang kemudian direpost kembali oleh Rizky Bilar, nyatanya ada pesan yang bikin mak-mak pada nangis haru tak terasa meneteskan air mata karena banyak gunjingan pada Abang L. Rizky Bilar memberikan pesan menyentuh hati para mak-mak Leslar lover. Ia memberikan pesan pada Abang L, nak jadilah apa adanya dirimu dan tidak pernah menjadi orang lain untuk disukai. Karena sejatinya penilaian manusia hanya sepanjang lidahnya, tapi penilaian Tuhan akan menyertaimu selamanya. Ya, dengan merepost unggahan Lesti di IG-nya, Rizky Bilar memberikan pesan yang cukup menohok bagi kita sekalian. Pesan penuh syarat makna dan arti kehidupan tersebut ia sampaikan seiring banyaknya orang yang membanding-bandingkan Abang L dengan sosok selebriti ataupun putra selebriti lainnya. Tentu walaupun diam, Rizky Bilar dan Lesti tahu hal tersebut. Dan tentu bagi seorang ayah dan ibu, mama, papa, bunda, tentunya hal tersebut sangat menyakitkan guys ya. Dan inilah berbagai komentar Lesla Lover sebelum kalian, yang tentunya sangat menarik untuk disimak curhatan perasaan mereka mendapati pesan yang sungguh menyentuh hati mak jelep perasaan mereka semua. Ini dia, simak guys.
Bagaimana menurut kalian guys? Jangan lupa kasih komentar, like, dan masukan agar tambah seru keuangan mereka berdua yang so selalu akan kita sajikan kabar terbaru terupdate tentang selebriti tanah air dan mancanegara yang bakal bikin kita semua happy senang dan update akan kabar berita terbaru tentang mereka tentunya. Oke, itu saja kabar dari kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih telah menonton. Yuk, bye-bye.